Shaloma dihita saluhutna damang dainang mauliate madituhatta ala totong dope dilehod dihita arina tiur ima ari sadarion nanaing tapar saulihon diragamnya kaulaon nanaing udutatta atong adorang sutaduti akaulaon na maragam hobarto akapajuwota ganu naing macumulo hita tumangihon hata ni debata asatung tarpatu pahita lomo niroka ni debata cumulo mahita martangiyang. Mauliate Tuhan di pasahat rohanami tu adopanmu di sudedeng dan di basam na sohasuhatan di bagasan ngulunami nunga duduto di hami hosa nguluan arina tiur ima ari sadarion jalanay huparsauliho kami pasu pasum marhitia kaulaon nanaing boy hupatu pahami dari sadarion rapoko mahami totong jala hatamima na totong patiurhon roha dohot pikiran nami alani hupake hami mapartikyan na lahet tumangihon hatam lehon di hami pangajari ni setoding to di parbadia sahat di homa daging dohot to di nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Hatani di bata dihita di hari sadarion ima di hari Jumat tanggal 22 Juli 2022 Denet dosian buku Markus bidu 10 ayat 10 sada songonon madido asa jupa ditoguna sida hamu laho pasahaton unang holsoan rohamuna di sidohonon munai sadok iai dilehot tuhamu dina sangobasi imahatahok kamu ay apalah hamui nama dok hata disi todi parbadia ido sahatna dogang sa porsyaon laho tumadikon bagas joro di hati-hai Roma suku-sukun nisisian ni Tuhan Yesus adigan masai buhado carana boy dang pasobuon ng kedua batu martidi-tidi naso gargarona alani di paingo Tuhan Yesus manasida asa jaga nasida mulu masa akay unang gabi talu nasida bahenon aka nasongoni akup ni adong dope nama sarikot si jaga honotta sotung hita mabahen hapursuhon tudongan colma sotung gabe hita gabe panurirang pergagap terjadi ma perselisihan di tonga-tonga ni panurirang pergagap masih hosoman para arwah hodongan perselisihan di keluarga masa saluhutna alai dangi nanidokna diturpukon hurian itu hatta ia tuhatai dakea dijajihon naholan natabu duhot nasonang imacalo otta dinamagyuton ibana alay dupatta do sipata namaol nadukduk gari ada hapursuhon dohot hamati at tahe dinamagyuton ibana hita hau duhota tutuhatta do molo ikon adupatta parukilon dinamagyuto tuhatta di pardalanan ningolutta unang holsohor rohamuna si dohonom muna ninanaking sadok iyai dilehot tuhamu dinasangobasi imahataw kamu aya pala hamui na madok hata disi alito di parbadiedo alania manginang unang holsuan manang may bier hita ay say didungani to di parbadia maak kasisianna laho makatahon hasitongan to di parbadia to tu mangajari madungani dohot patauhon ak kasisian ni Jesus laho mamaritahon barita nauli tu sadok portibio tutu nang pedihasuguho portibio kita alai tuhat tado na madungan hita di bagasan tangiang jumpa kita do di parbadia na manuturi di si ulahonon nang apostol Paulus pe di dokdo to di parbadia do na mangajari hita dia katangiang na tapasahat nang rudi aka pangalaho naso tarhatahon. Amen. Martanyang mahita. Mauliate Tuhan nung ngahutangi ho kami hatam ditikin alheton. Patiurhon roh hadot pikiran nami may madalani ari-ari ni ngulu nami. Acari kami marsihohot. Di bagasan haporsyaw na mga mulin. Jala hatami manatotong
mga jari hami mga likod di hami bisuk. Asatong lomo ni rohamma natutong buhay hupato pahami di bagasan ngulo nami talumubi di arisa daryon. Asima roham di hami juluani magkaulaw nami Tuhan di bagasan pasu-pasum. Asatong manggutil sinakan nanay haluja kuno nami di arisa daryon. Barto kapajugong mo di hami kanuk marsada-sada. Say manggutil mahami di tikina di bagasan las ni roka. Jala homa natutong patukod di hami gugudot tay pason. Marningot kami nang diak kadungan nami nang diak karuas ni kuryam. Sa namitmit sa hatu na magudang rapok ko matotong nasida. Sa huma na mga puli ka na marasak roha. Jala lekon Tuhan hamamalum. Diak karuas ni kuryam tarlumubi. Akan na marsahit na so tarpa jujur kami Tuhan. Na pihak di rumah sakit. Na ikon proses pemulihan di ganup aka bagas nasida. Nang aka na sedang terapi Dr. Hobart waka panahiton asatong macalo hamamalum ni sahit na sida. Sa luhut na Tuhan na yung maparhitian mo aka tim medis ng obat na dipangan ng akasipanganon laho mga lekon hamamalumi di pamatang na sida. Tongali Tuhan tugu-tugu mahami totong jala lekon madihami sonang niroha dami lako manguduti ulon nami dari sadaryon. Urasi hami totong senaduson nami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Mari de mahita. Rap madok mahita di tangiang hato patay. Ali ama nami na di bonagijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharejonmu. Say saut malomo ni roham di banu tongoon songon na di bonagijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tu kami. Unak kami to gihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na punah rejaon. Dohot tagugoon. Rodi hasangapon sa liling na. Amen asin rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohan ni Debata Ama. Dohot parsoran ito di parbadiama. Natotong madungani hiton sa luhut na. Amen.